Nĩsĩ kĩoko kana kĩwĩo kyaku kyende kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda nũkũsomea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ saa 3:30 sya vaa Kenya. Ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto easya nĩ mũmanyĩw'a wa mbee wa Raila wa kĩũteti, Raila amũtethetye mũno. Mũika Makueni nĩmakũlya Mũsumbĩ Ruto onany'e ũndũ wekie Ũkamba e mũnini wa mũsumbĩ. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwakũlya mateleva methĩwe metho ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Na ene nthĩ kũkũlw'a masiaw'e ũima woo wa mwĩĩ, ũwau wa mbio na pressure ũyingĩva mũtongunĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlĩtye ũtũmani waku nĩ wĩva kwa mateleva ĩvindanĩ yĩĩ tweteele masikũkũnĩ, kana twelekele masikũkũnĩ. Ũtũmani waku nĩ wĩva kwa mateleva ĩvindanĩ yĩĩ twelekele masikũkũnĩ? Tũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩe na ngewa yĩ mwanya. Maũvoo ala meka mĩtũkĩ nĩ kana mũsili wa makoani kotinĩ mũnene wa ũkũmũ, Supreme Court Judge Mohamed Kadar Ibrahim nĩwaatiwe nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 69 ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda yĩasa. Ibrahim ethĩĩtwe e mũsili wa makoani kotinĩ ũũ kuma mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2011. Vaa nthĩ ya Kenya nĩmathũkũma. Nĩ ya maendeeo na ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Migori oye! President William Ruto eneenea kauntinĩ ya Migori kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo kya mbaĩ ya Luo, nĩwaweta kana mũtũtia Raila Odinga nũnasangĩte vanene kwĩana kwake maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2022. Aiweta kana yu ngwatanĩo ya UDA na ODM ũnaĩ mũvango wa mũtũtia Raila Odinga wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais, yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM? Mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano. Nũkũweta kana nũkũendeea na ngwatanĩo na kyama kya ODM ungu wa silikalĩ ya ũmwe, ĩla kyelelo kyayo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya atongoi ma kĩũteti nĩmathũkũma me mũamba kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ. Nimesema ya kwamba tutaendelea na maendeleo na pia tupange uongozi wa Kenya. Nyie mnanielewa? Si watu hapa ni wa ODM? ODM hoye! ODM hoye! Tunakubaliana? Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga, nikapita hivi, nikapita hivi, ndio nipangane na ODM kule mbele, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Yeye ndiye alitufundisha siasa. Hii port ambayo unatengeneza hapa, hii port ni yako. Sasa ikifika hapa, hao watu ni wako. Kwa hivyo vile tunatembea, najua ile nyama nono kabisa utachinjia watu wetu, na sisi tunamfuata Oburu Odinga, na mkiongea mkisema twende mbinguni, tunaenda pa. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩwamũkũlya President William Ruto kũlikĩlĩla ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya kĩlungu kĩasa sya kĩthama kana island ya Migingo katĩ wa nthĩ ya Kenya na ĩla ya Uganda, vala yu President William Ruto aweta kana kĩsio kĩĩ kĩ Kenya na nĩmakũendeea kũkĩũkitĩa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana ene nthĩ maeke kũnyamaasw'a na kũendeesya viasala syoo nĩ kana kũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩũkwati. Rais, unajua Waganda wanatoka kule, wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa. Yadiwo iye! Hiyo Migingo, kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawahangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nde na kĩlĩko kĩtonya kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee kumana na kwĩthĩwa ataaka lelũ wa kũthi Tseikuru kauntinĩ ya Kitui nĩũendee kumbwa mawoni me kĩvathũkany'o, vala amwe ma mũika kauntinĩ ya Makueni matũla mũtĩ ũneeni ũsu mayĩweta ta wa kĩvũthya na ũtaĩlĩte kuma kwa mũsumbĩ. Maineena na kameme ka mũtongoi, amwe ma mũika asu nĩmaweta kana Mũsumbĩ Ruto nĩwe wĩthĩĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda yĩasa mbee ta mũnini wa mũsumbĩ, maimwenda onany'e wĩa wake ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ken. Nĩ kavindanĩ kala matwaĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni mainĩte kuma isyokeleela ũke wa one term kwa President William Ruto. Vala mena ũthatu mwingĩ mavyaĩtheka ndeto sya President Ruto kana nthĩnĩ wa myaka 40 ya ũtongoi wa Kalonzo Musyoka vaingwa maendeeo waete ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Wakati ulikuwa na Uhuru Kenyatta from the year 2013 mpaka 2022, wewe ulikuwa unazurura huku huku kichakani. Hata tulishangaa ya kwamba ukienda kuimpeach Gachagua, Gachagua hakuwa na makosa yote kwenda kumwimpeach. Kama watu ndio wangekuwa wa kuimpeachiwa wakienda vibaya, wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza wa kuimpeachiwa na Ruto, na Uhuru. Na sisi tunasema ya kwamba wewe tuko na wewe ganga tu ganga. Na barabara ya Kibwezi kwenda Kitui ililaunchiwa 08 na Kalonzo Musyoka akiwa na Mwai Kibaki. Kwa hivyo tunakuambia sisi Wakamba si watu wa kudanganya danganya. Sisi si wajinga. Na sisi si wajinga. Wacha, umetutukana ya kutosha, ukasema sisi ni wajinga. Wacha tukubali wewe umetutukana, tumekuwa wajinga, lakini tukuambie ya kwamba 2027 jipange kwenda nyumbani. Tunajua Kalonzo amefanya kazi. Ukambani umefanya kazi na Kalonzo. Wakati alikuwa na Kibaki, watoto wengi walikuwa waizi. Economy ikakuwa poa. Akaleta pikipiki huku. Kila mahali inafanywa na pikipiki. Kila mtu anakula pikipiki. Akalete Konza City. Plani ni yake. Railway ya China ni yake. Kila kitu tunajua, Thwake Dam ni yake. Kila kitu tunajua. Wewe Ruto umelete nini? Foundation yako unaweza tuambia? Ruto, hakuna kitu tunajua umefanya. Wacha kutenga tu na kutudanganya. Kutenga, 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 kutenga ukiwa na Mwengi. Avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Kiambu kyumwa kĩvĩtu, President William Ruto anawetie kana ĩlembeta yu ya Mount Kenya yaĩle kũĩkĩĩa ũtongoi wa Kalonzo Musyoka kũmaetee maendeeo. Kumana na kĩla ũnawetie ta ũemetwe kũete maendeeo Ũkambanĩ kũvikĩa ona kũema kwĩkĩa lami lelũnĩ wa kũthi mũsyĩ kwake. Ndeto ila inavyaĩtheka nĩ Kalonzo Musyoka kwa kũtalĩla ĩmwe wa mĩlati ĩla wambĩĩsye Ũkambanĩ, ũmwe wĩ lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui kwĩsĩla Sikuru vala mũsyĩ wake ũĩ. Ĩndĩ mũlati ũsu wonzwa nĩ silikalĩ ya President ũtiĩe wĩa Uhuru Kenyatta na mũnini wake wa ĩvinda yĩu, William Ruto. Kalonzo kama ni mjinga, Wakamba sisi wote ni wajinga. Na unatuchukulia sisi ni wajinga. Juu hii mambo ya kutenga, sisi tumechoka. Sasa hii affordable housing? Unaona ile bati iko pale ya blue? Pale. Ile ni kutenga. Hakuna kitu inaendelea. Ama jamaa mnasemaje? Imesimama. Hakuna kitu. Hakuna kitu inaendelea. Ukia nasikia ukilalamika mali. Tractors ziliondolewa. Sisi si wajinga. Na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, juu yako ni one term. Kaũ ũũ yelekelwe kwa kamishona nzamanĩ ya mbunge Johnston Muthama, ũla nake wakyumwa ũsu nawetie Kalonzo Musyoka ndesa kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Ndicho ngavana wavalũka, we kyo seneta wavalũka, ona we MCA kwenyu ndũngama. We ligi yaku ti ya Kalonzo wa Musyoka. Ligi yaku na andũ ta Caleb, Amisi, ma Masaku, andũ ala nini vyũ mwaĩlĩte kwĩtha mwĩbishana wĩ namo. Taanĩsya na Kalonzo wa Musyoka. Ithyĩ, Kalonzo wa Musyoka nĩwe kiongozi witũ vaa Ũkamba. Na nĩwe twĩsĩ ta mũsumbĩ ũla ũkĩte 2027. Tũkokĩla saa 10 sya ũtukũ, ta ana youth, tũitwĩka mũkũnĩe kula, atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Na twĩkũtavya atĩĩ, Mũthama, ligi yaku nĩ ya ma MCAs ala mavalũkile. Enda mwĩ asaliti ma Kamba. Kwatani na Kasongo wenyu, 2027, twĩvo tũmũvalũkye mwĩnũke kwakya kwakya. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsukumo wa ĩlembeta ya Mount Kenya East kumya mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2032 nĩwakwata ũtethyo mũnene ĩtina wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kĩmani Ichung'wah ũkwata mbau mũsukumo ũũ ayĩtya ngwatanĩo. Aineena ĩvindanĩ ya ũmbano wa atongoi ma ndũanĩ ma UDA, Ichung'wah nĩwathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya Mount Kenya. Ayasya ngwatanĩo ĩĩ nĩ ya vata mũno ũsakũaninĩ wa mwaka 2032, aikũlya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũkwata mbau mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki. Mũsukumo wa kwĩtha na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya East nĩyĩendee na ũkwata mwaki ĩtina wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kĩmani Ichung'wah kumya wĩtano wa ũũmwe, ũndũ ũla ũkũweta ta ũndũ wa vata mũno siasanĩ sya mwaka wa 2032. We know for us to realize the shared prosperity that we desire for the people of Mount Kenya and the people of Kenya, we have no choice but to work together. We cannot, under any circumstances, follow people who want to divide us along the politics of hatred. Because when we listen to our brothers, the only thing they sell is hatred, ethnicity, divisions. Ichung'wah nĩwamathuthya atongoi na ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũmũkwata mbau mũnini wa President Kithure Kindiki, aimũtalany'a ta mũtongoi wa ũkwatany'a ene nthĩ, kũu ayumya ũkany'o wa siasa sya mũaanĩko. Mheshimiwa Ichung'wah, tuliwashikilia miaka 15 na President Kenyatta. Tukawashikilia miaka 10 na Kibaki. Tukawashikilia miaka ingine 10 na Uhuru. Sasa Mungu ametusaidia tukapata deputy, hata si president, deputy wa huku kwetu anaitwa Profesa Kithure. Sasa raundi hii ni nyinyi mrudishe mkono Mheshimiwa Ichung'wah. Sasa sababu mumesema ati sisi watu wa Mount Kenya West, siku ikifika yenyu tusimame na nyinyi. Mimi nataka niwaambie kama nimesimama hapa Embu County leo, watu wa Mount Kenya West tunawapenda na tunawaenzi kama ndugu zetu, watu wa Mount Kenya East. Na msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Ile mtu mmoja peke yake, mtu mmoja peke yake kutoka hapa Nyeri ndiye analeta uchochezi na migawanyiko ya watu wa Mount Kenya na Wakenya wengine. Aende asiende? Ahame asihame? Akae na hiyo chama yake ya kuku na mbuzi na bibi yake na vijana wawili. Wewe unatuambia ati wewe ni party leader. Once you are impeached, even the Chief Justice of the Republic of Kenya said it in 2022. Once impeached, you are permanently impeached unless and until it is reversed by a court of law. That has not happened. Kwa hivyo aache kutusi viongozi, na ndio maana unaona wewe Wamunyoro, wewe ulikosa kiti Mbeere North juu ya hiyo matusi yako, kwa sababu ukifungua hiyo mdomo yako hakuna kitu ingine isipokuwa matusi na uongo mingi. Sijawahi ona mwanaume ako na uongo kama huyo. Ĩũlũ wa ũkwati wa nthĩ, Ichung'wah nĩwendekethya kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya National Infrastructure Fund nĩ kana kũola kĩwango kya kũkova. We must establish a national infrastructure fund that will leverage both public and private capital is because we have no fiscal space within our budget to be able to roll out all the development projects that we have planned in order to move our country to a first world nation. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya mateleva kwĩthĩwa me metho mũno ĩvindanĩ ya masikũkũ kũsiĩĩa kũkitana na mbanga sya lelũnĩ, aimakũlya kwĩvathana na ũtwai mũthũku wa ngalĩ, kũsemba mũno kana kũvĩtũkana. Aineenete na ũthaithi wa misa na ũvatiso wa syana kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩngĩ, Wavinya nĩwakũlya mĩsyĩ kũsakũa andũ ala matatũmĩĩte ndawa sya kũmila kwĩthĩwa mateleva moo ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ. Meshack. Aineena ĩtina wa misa ntheu vamwe na maũtanu ma kũvatisa na kũya sakalamendi kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakanie ĩũlũ wa ũtwai wa ngalĩ vate kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ, kũsembya ngalĩ mũno na kũvĩta ngalĩ vate kũsisya mbee, kĩndũ kĩla kyothothete mbanga na ikw'ũ mbingĩ malelũnĩ. Wakati huu ni wakati wa Christmas. Mumeona tumepata ajali mingi sana kwa barabara. Tafadhali, let us just be very careful on the road. Kama ulikuwa unataka kwenda safari na uko na haraka, ungeanza jana. Sio kuanza leo na uende ukikimbia. Ukienda ukikimbia, utakufa kwa njia. Eh? Kama ni kutaka safari, anza safari mapema. Kama sio hivyo, uende polepole kwa barabara. Yeah? Maneno ya kuendesha gari, kama ni unakimbia ufike mahali unataka kufika, ukiendesha hivyo, tumeona wengine hawajafika bwana. Let us just be very careful on the roads and na tuheshimu sheria za barabara, kwa sababu kuna watu wengine hawaheshimu sheria za barabara. Wengine wana overtake ovyo ovyo. Eh? Wengine, kama wewe unaenda polepole, sheria ya Kenya iko sawa. Wewe kaa on the left. Wale wanataka ku overtake, wa overtake on the right. Wavinya ĩngĩ nĩwamakũlya mateleva maikatũmĩe ndawa sya kũmila na kũtwaa ngalĩ, na kũkũlya mĩsyĩ kũmantha ndeleva ũtatũmĩĩte ndawa sya kũmila kũmakua kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Nini, na wengine wanaendesha gari ni walevi. You do not drink and drive. Tafadhali, kama umeamua kunywa pombe, kunywa pombe yako nyumbani, kaa nyumbani. Hata kama mnaenda sherehe, chukueni mtu mmoja yule hawezi kunywa pombe, yule hakunywagi pombe, awaendeshe. Kwa sababu hatutaki kupoteza, na ukiangalia wengi wale tunapoteza maisha yao ni vijana. We need you. This country belongs to you. So let us be very careful on the roads, and also we take care of our children because it's been a long holiday. Kavindanĩ kau, ngavana Wavinya nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai kwĩthĩwa na ũei mũseo kwa syana syoo, vaa aikaya kumana na wongeleku wa eĩtu ma ũkũũ mũnini kũkua mavu, o vamwe na kwĩkinyĩa kwa ũwau wa mũthelo. Saa hii shule zimefungwa. Shule zimefungwa, tafadhali tuhakikishe tumechunga watoto wetu. Mmesikia maneno ya teenage pregnancies. Wasichana wetu hawa wadogo wengine wanapata mimba ovyo ovyo. Wazazi, tafadhali tuangalie hizo numbers. Na mtoto ni kuongelesha. Ukitaka kumwongelesha mtoto, na sio kumwongelesha ukimpigia kelele, mwite tu, mwongeleshe vizuri, ongea na yeye vizuri na atasikia. Kwa hivyo ndio baba zao. Kwa hivyo tuangalie vizuri hii maneno ya teenage pregnancy nini, na tena HIV imepanda pia. HIV iko. The numbers are going up. So what am I telling the young people of Machakos County and the country and Kenya? Tafadhali, let us be very careful because the numbers of HIV infections are going very, very nini, zimepanda sana. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ mbee wa syana 240 nĩsyavatiswa na syanewa sakalamendi ya mbee, wonany'o wa kwĩthĩwa na mĩsingi mĩseo ya Kĩklĩsto. Leo hapa Cathedral tumeweza kubatiza watoto na wengine wakapokea komunio, watoto about 240. Hiyo ni kuonyesha kanisa la Bwana linakuwa, na sio hapa peke yake, pia watoto wameweza kupokea komunio ama kubatizwa. Inaendelea kila mahali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũvĩa wa mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩwaumya ũkany'o kwa mateleva na maovisa ma volisi ĩũlũ wa kwĩkony'a na syĩko sya ũlũsani malelũnĩ, na mũno kavindanĩ kaa Akenya mambĩĩsye savalĩ sya kũndũ kĩvathũkany'o kwondũ wa sikũkũ ya kũtanĩa Christmas na mwaka mweũ. Ovisaa mũnene wa mũvĩa ũũ wa EACC ĩlembetanĩ ya Western, Eric Ngũmbĩ, aineena kavindanĩ ka mathiko ma Dickson Kieti, ũla nĩ mwana-a-inyia wa ũla waĩ mũnene wa tene wa ĩlembeta ya Rift Valley, Wilfred Ndolo, kĩsionĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta maovisa ma mũvĩa ũũ meĩkĩa kambi malelũnĩ onthe manene kũĩkĩĩthya vayingwa mũndũ ũkwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ kwĩsĩla ũlũsani na kũthi ũvathũkanu na mĩao ya malelũnĩ. Mũlei. Mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa wikendi ĩla ĩnausĩtwe nĩ kũmbingĩ syumanĩte na mbanga sya lelũ, vala andũ mbee wa 20 manatiwe nĩ mathayũ mbanganĩ isu lelũnĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Eric Ngũmbĩ nĩwaweta mũvĩa ũũ wa EACC ndwĩsa kũnenga ũthei mateleva ala meũkua kua kũvĩta kĩasi nzikaĩonĩ sya kwĩtha lovia mbingangĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Na angĩ maovisa ma volisi ma lelũnĩ ala mekwosa ĩvaki kwĩtĩkĩlya ngalĩ syĩna kua kũvĩta kĩasi kana syĩna mavĩtyo kũendeea na savalĩ. Tolewa kwa madereva wote. Tuwachunge wale abiria ambao tunabeba. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba gari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe. Kwĩanana na mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ wa NTSA, nĩ kana kũvikĩa mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu andũ 4682 matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ mwakanĩ ũũ. Ĩseng'yo na mwaka mũvĩtu vala andũ 4479 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ ii, ũũ wĩ wongeleku wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100. Kĩndũ kĩla kyothotheie kũsũvĩwa kwa nzama yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa mbanga ii ĩla ĩkonetye mũvĩa wa volisi, ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ wa ODPP, mũvĩa wa koti katĩ wa ene ianda ingĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ namo maendeka kwĩkonya nzikaĩonĩ ii. Ili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi, wakiwemo watu wengi wa familia moja. Wananchi wanatakiwa wasiruhusu dereva ambaye anaendesha gari vibaya aendelee na safari hiyo, kwa sababu kuna gari ambapo utapata inaendeshwa vibaya, labda it is unroadworthy, lakini kuna profesa pale ndani, kuna mhubiri pale ndani, kuna kiongozi pale ndani, kuna mwalimu, na kila mtu amenyamaza. Lazima tuwe na ile culture ya responsibility. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu metũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩ ũkũlĩtye wĩ na ũtũmani wĩva kwa mateleva ĩvindanĩ yĩĩ sikũkũnĩ ĩthengeeye. Mateleva methĩwe na me metho malelũnĩ na mayĩĩkĩĩthya mainanywa ũkĩ me wĩanĩ. Nĩ Hadija kuma Kathembonĩ. Nĩ mũvea. Tũisonga na mbee, Mũtongoi TV, mateleva methĩwe na ũĩkĩĩku wa malelũnĩ. Nĩ Nathan Mũtiso kuma Nzoeni Mũtitũnĩ, Ngelani Ward, ngalĩko sya Masakũ. Nĩ mũvea. Mũtongoi TV, mateleva maekane na ĩtomo matwae ngalĩ mbola sikũkũnĩ. Nĩ Mackenzie Mũtũnga. Nĩ mũvea. Tũthi ũthyũmũonĩ, nĩthĩa sitũkĩte. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka, Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masaku, Joel Mwendwa, nĩwenda ene nthĩ ũkwatĩanĩa na volisi kũmulĩka ala mate na kĩeleelo kĩseo nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mwendwa eweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ nzangili mbingĩ nĩsyĩvithaa wĩanĩ wa bodaboda na kũtolonga mũuo kana kũnyamaasya mwene nthĩ. Ĩngĩ nĩwenda maovisa ma volisi kũtwaĩsya mĩsako masokonĩ onthe na kũmanya umo wa ala meũthũkũma ta bodaboda mate na kĩeleelo kĩseo. Boniface. Mboka kũndũ kĩvathũkany'o kwondũ wa mboka sya sikũkũ, maĩkĩĩthye nĩmamanya ala meũmakua, kwĩthwa kwĩ andũ mate na wendi mũseo mevithĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa bodaboda isionĩ kĩvathũkany'o. Asyai twelekele mũsimu wa sikũkũ, ĩla twĩsĩ na andũ aingĩ maumaa mĩsyĩ mĩnene, mokĩte mataũninĩ ala maitũ manini, mũno mũno kũũ kwitũ Ũkamba. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ala mauma Ilovi, ala mavika kũũ kwitũ mashinani, masye andũ ala meũmakua ma bodaboda, nũndũ ti andũ onthe ala mathũkũmaa na mota methĩawa me ma bodaboda. Nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na syĩko mbingĩ mũsimu ũũ wa sikũkũ, andũ ũa makavenwa syĩndũ, makasya syĩndũ, na maithũkĩsya andũ ma bodaboda ĩsyĩtwa. Vaa ikũlya ene nthĩ kũkũna livoti ĩla moona syĩko ite mbaĩlu kwa athũkũmi ma bodaboda. Tũikũlya maovisa ma volisi kũthũima na kũmanya ala maendee na ũtolonga ũthũkũmi ũyũ. Twenda ũkũlya andũ maitũ ala mavika kũũ kwitũ mashinani, moke moona mũndũ wĩna mĩtuo ĩte myaĩlu, maripoti kũla tũĩ kana isesenĩ sya volisi, nũndũ ithyĩ na silikalĩ tũthũkũmaa twĩ mũamba. Kwĩ stage syũkaa ikambĩĩa ũfomiwa ila sikũkũ syooka. Stage isu twenda ũkũlya silikalĩ, tũkwatane na county government, maban stage isu vyũ, na embwa nĩ vandũ vatwaa vate stage, tũikethatethya vau nginya mota, nũndũ mota isu nĩsyo siũkyangĩa mũno mũno ũvumbũlu wa mũuo isionĩ sitũ. Na kwondũ wa mũuo na ũsũvĩku kwĩ mwene nthĩ, ĩkũlya maovisa ma volisi kũtwaĩsya mĩsako masaanĩ ma ũtukũ na mũthenya, kũkuthwa nguthu sya mũika ila imandĩkĩte ũthũkũminĩ wa bodaboda ite na kĩeleelo kĩseo. Twenda ũkũlya naw'o department ya volisi, matongoew'e ma OCS, ma OCPD, ĩvindanĩ yĩĩ meĩkale station, maumaale nza, mathiũũke mĩtaa yonthe, nũndũ wa kwĩthĩwa andũ nĩ aingĩ na soko wĩ na andũ aingĩ, aingĩ ona tũteũmaelewa kuma mataũninĩ maitũ. O ta ũu, ĩkũlya aya ma bodaboda namo kũĩkĩĩthya kana nĩ asũvĩku ĩla me malelũnĩ ĩvinda ya masikũkũ, kũatĩĩa mĩao na myamũlo yonthe ya malelũnĩ nĩ kana kwĩsũvĩana na mbanga kana mĩisyo ĩngĩ. Nũndũ nĩtwonete mavinda maingĩ kwĩthĩwa kwĩ na mbanga. Ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, tũikwenda kũkũsĩĩa mbanga ya bodaboda o na ĩmwe. Kwoou twĩkũlya andũ maitũ ma bodaboda methĩwe me atulivu, me angalifu malelũnĩ, na mayĩthĩwa na ũmĩĩsyo, na mũndũ aikua mũndũ ũmwe, na ndakakue andũ aingĩ, nũndũ nĩtwona na mbua nĩsyokie, nĩ kana wĩthĩe malelũnĩ kũinethĩwa na mũsongamano kana kwĩthĩwa na mbanga, nũndũ tũienda mbanga ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Asya kana nĩtwĩsĩ kwĩ na asyai membwaa na mota ite sya bodaboda, membwaa maũĩte o mota syoo sya maũndũ moo ma kĩmbene, nũseo. Lakini kĩla tũtesa ĩtĩkĩla nĩ kũnea mwana wĩ under age, mwana wa sukulu, mwana wĩ ungu wa myaka 18, tũyenda ainewa kamota, nũndũ nĩtwonaa syana isu ila syanewa mota ũndũ syĩkanasya, na nĩ kĩnyume kya sheria, nũndũ kamota kau ĩla tũũkakwata, twĩkwata mota ĩsu, ũ mwana, na tũikwata mũsyai ũsu, tũtwae volisi, nĩ kana yestakiwe, nĩ kana wĩthĩe nĩwethĩwa e ĩfunzo kwa andũ ala angĩ, wĩthĩe ndwaĩle kũnea kana kena ũkũũ mũnini kamota. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maovisa ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmasaanĩw'e ĩtina wa kwĩthĩwa kana aingĩ ma ene nthĩ kuma Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, me na mawau ma mĩkalĩle ta kwambatwa nĩ nthakame na ũwau wa sukalĩ ĩtina wa kambi wa ũiiti wa mana ũla ũtwaiwe sivitalĩnĩ wa Kakeani Level 3. Maovisa aa ma ũiiti measya ũũ nĩ mũisyo na ĩngĩ kwĩthĩwa me na mathĩna ma kĩ-mwĩĩ matesĩ maikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya ĩvinda kwa ĩvinda kwĩkĩwa ũkunĩkĩli kũmanya ũima woo wa mwĩĩ. Onesimus. Maũũ ala maumanaa na maũndũ ma mĩkalĩle kana lifestyle diseases no maendee na kũnyamasya ene nthĩ aingĩ kũya wodinĩ ya Mũtongunĩ ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Ũu womboka ĩtina wa ũiiti wa mana ũte ndĩvi ũla wetetwe nĩ MCA wa wodi ya Mũtongunĩ Benjamin Mulandi, na ũla wambĩĩsye ũmũnthĩ sivitalĩnĩ wa Kakeani Level 3, vala matakĩtalĩ maweta kana katĩ wa ene nthĩ ala mavika kũkwata ũiiti ũũ, namba nene yakwatĩkana na ũwau wa pressure na ũla wa sukalĩ, maũũ ala maumanaa na maũndũ ma mĩkalĩle. Maũũ ala twonaa mavinyĩĩe andũ, apart from ala ma kawaida, nĩ sukali, pressure, o maũũ ma kĩthũi kũkoa, ma allergy, lakini ũla common vyũ, vyũ, vyũ twonaa ũmũnthĩ, ũndũ vala mengĩ vaa nĩ elderly, nĩ pressure na sukali. Nĩ wakwatĩkana maũũ asu, wĩkale wĩnyw'a ndawa ũndũ vaĩlĩte, ndakĩtalĩ ũndũ ũtavya, wĩkale wĩnyw'a kĩw'ũ kingĩ, Aya, kĩngĩ, maũũ asu marainĩaa katika families. Mũndũ aĩle kũũlya history ya family yake. Ũkesa kwĩthĩa mũndũ wa kwenyu kwakwatĩkania sukali kana pressure, ĩthĩaa ĩna probability nene ya kwĩthĩa ũtonya ũkwata sukali na pressure. So wĩthĩaa ũseo wĩthĩe na regular screening. Ene nthĩ aa nĩmathuthw'a kwĩyumĩla sua kũsisya kĩwango kya mowau asu, no kana kũsiĩĩa mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na mowau asu. MCA wa ward ĩĩ, Benjamin Mulandi, na ũla wetete kĩliniki kĩĩ kya mana kya mĩthenya ĩlĩ, nĩwaweta kana ve na vata wa ene nthĩ kwĩyumĩlasya ĩla makwata ĩvuso ta ya ũiiti wa mana ũte ndĩvi, kũsisw'a na kũthĩnĩkwa mowau ala methĩĩtwe maimanyamasya, o tondũ ũkũelesya. Vaa twĩ Kakiani Health Center, vala tũkie kwĩ ndakĩtalĩ kuma Ilovi ma kũsisya ũndũ wa sukalĩ, ma kũsisya ũndũ wa pressure, ũndũ wa clinic ya metho, kũsisya ũndũ wa mavĩndĩ, general consultation, cancer screening and other specialized services. Nonie nũseo nĩete service vakuvĩ na andũ, nĩ kana wĩthĩe nĩmoka makwata ũiiti. O ũndũ twĩsĩ, andũ meetha mena so many diseases ila nĩ communicable, ingĩ non-communicable, na ingĩ nĩ long term sicknesses. Ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kũminũkĩlya mĩradi ya masivitalĩ ĩla ĩkwamĩte, no kana ene nthĩ kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kwa mĩtũkĩ vate mũvivinyano. Kũlya minister atũtetheesye katika kũminĩĩa ila projects sya stall sya Ministry ya Health, o twene vala vena nyũmba ĩ vaya yaakawa katika regime ya mbee ya Daktari Julius Malombe, nĩ staff quarters syaakawa na sya stall. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala makwata ũiiti nthĩnĩ wa kambu ĩĩ, maielesya ũndũ mavikĩa na kũkwata ũiiti. Na noona ũiiti wĩ mũseo. Nĩna kana kena thĩna wa kĩthũi, noona nanewe ndawa nzeo. Wasya nĩ mũvea kwa atongoi ala tũnyuvĩte, nĩmendee na ũtũetee maũndũ maseo na maũndũ mena kyeni. Free medical camp ĩno nĩ ya ũtethyo kwa andũ ma iwango sya nthĩ, nũndũ mawau nĩ tofauti tofauti na transport means. Imwe no syĩthaa mũndũ no awaĩwe in the area, no ĩthĩa ndameki kũthi vala vaĩlĩte. Yu nyie no nasie mũvea kwĩta ĩtũetee wenza. Ũiiti ũkathela vamwe mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Barabara kabisa, nĩ saa ũsemba iwanzanĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba, nyembete Daniel Nzomo tambĩĩa na mathaũnĩ kana nthĩ ya Kenya nĩvikisye ũtalo wa mitila 14 nthĩnĩ wa mathaũnĩ ma vaĩle mĩtanĩ Africa katĩ wa mũika mathaũnĩ ma African Youth Games ala maendee kũya mũsyĩnĩ wa Luanda nthĩ ya Angola. Ũũ nĩ ĩtina wa Rael Kulova na Aaron Amin na Kinoti Kiara kũsinda mitila itatũ sya bronze ĩthaũnĩ ya judo, ĩthaũ ĩla ĩndĩ ĩkĩthimwa kĩwanzanĩ kya Complexo Desportivo, vala kũvikĩa yu nĩ kana nthĩ ya Kenya yĩthĩe na ũtalo wa mitila ina sya thaavu, mitila itatũ sya silver na mitila mũonza sya bronze. Aineena president wa kũũngamĩa nzama ya mathaũ ma kũsemba vaa nthĩ ya Kenya, NOC, Mwĩte Shedrack Maluki, nũweta kana ve na vata wa serikali kwata mbau mĩvĩa yonthe ya kũũngamĩa mathaũ onthe, mũno ĩthaũ ya judo, nĩ kana ĩndĩ Kenya kwĩka nesa mbeange mathaũnĩ ma kĩwangonĩ kya nthĩ nima. Kwanza nilikuwa nimetrain, alafu nikasema hapa, yes, game ya kwanza nililose, but nikasema sita lose hope. Acha, hiyo yenye inaenda bronze, nitang'ang'ana. I must make my country proud. Sijapoteza sana. Muhimu kwanza ile ya camp imenisaidia. Hiyo kutrain kwa camp imenisaidia sana. Like, naona haijaenda bure. Zia started well. Yeah. But nilikuwa natarajia gold, but nimepata hii bronze. Nashukuru, kuna wenye wametamani, wameikosa. Mi, sana nashukuru tu. Next year ni kumoto. Nakuja nikiwa moto sana. Nimesikia vizuri, na thanks our coach kwa kutusaidia, tumetrain tukiwa huko camp, ndo tukuje hapa tumeshinda. Yeah, imekuwa nguvu za Mungu, yeah. Imekuwa tough but tumeng'ang'ana vile tumeweza, nimeng'ang'ana hadi nimefika bronze final. Yeah. Judo is grown. and it's now winning medals. And I'm very happy today because when you look at these, these are school-going children, and we have invested heavily in them, and it shows that where you put commitment and investment and dedication, then the results speak for themselves. Judo has proved that it is possible that we can win medals in all other disciplines. Na tũisonga na mbee nĩ kana ĩndĩ kĩlavu kya Gor Mahia nĩkyasyokethya ĩngĩ nthĩnĩ wa nzĩanĩ sya ũsindi na kũkwata ũsindi wa mbao 1 kwa vathi kĩithoka na kĩlavu kya Kakamega Homeboyz nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ ya ligi nene ya mũvĩla wa maũva nthĩ ya Kenya ya KPL. Ĩtina wa ũsindi ũsu nĩ kana kĩlavu kya Kogalo kyasyokethya ũtongoinĩ wa ligi ĩno ya KPL kĩna ũtalo wa pointi 20. Anapiga! Anatapatapa mlinda mlango hapa. Sema ni bao la mapema kabisa kwa faida ya Nairobi United. Nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi ĩno ya KPL, kĩlavu kya Gor Mahia masyokethya ũtongoinĩ na pointi 23, namba 2 nĩ KCB na pointi 21, mavanĩwe nĩ kĩlavu kya Kenya Police FC, ala me namba 3. Namba 4 nĩ kĩlavu kya Tusker FC na pointi 21, o ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Posta Rangers, ala me namba 5. Thanthatũ nĩ kĩlavu kya Kakamega Homeboyz na pointi 20. Mũonza nĩ Shabana FC na pointi 20. Nyanya nĩ AFC Leopards na pointi 18. Mavanĩwe nĩ kĩlavu kya Mara Sugar ala me namba 9, o ũndũ ũmwe na Mathare United ala me namba 10. Nairobi United me namba 11 na pointi 16. 12 nĩ kĩlavu kya Bandari FC ala me na pointi 14, mavanĩwe nĩ kĩlavu kya Bidco United.